presentación personal y una breve descripción de su traje típico de la concursante representante de la red de salud, Nancy Taipe Cruz. Fuerte los aplausos, fuerte los aplausos. De esa manera vamos a alentar a cada una de nuestras participantes. Llaqta kamachiq Huiracocha Alberto Warton Quintanilla, llank'aqmasinkuna, qhawariqniykuna, ñaña turaykuna, allin tuta qankunapaq kachun. Noqan kani runa qhawaq red de Red de Saludpa sutinpin noqa hamushani kunan tuta. Sutiymi Nancy Taipe Cruz. Noqan kay p'achata Progreso ayllunchismanta aparimuni qankunapaq. Kay p'achaqa Qunqaqa comunidad Progreso warmikunaq awarisqanmi. Paykunan kikinku awanku makinkuwan aywinku puchkanku k'antinku kay p'achata sumaqta ruwarinankupaq. Kay p'achan kay loqo kaytaqmi waytiqlla. Kay llikllapas paykunaq sumaq makiwan awarisqankun, sumaqta aywirispa pallaywan churayusqankun. Hinallataqmi kay p'achata sumaqta adornaykunku botonkunata churaykuspa. Chumpitapas paykunallataqmi awanku. Waratapas paykunallataqmi awanku. Sapan warmikunan pusaq warayuq purinku qharikunata waqarinankupaq. Papa ruway wichaymi paykuna sumaqta t'ikaqhina p'acharikunku. Sumaqta qharikuna qhawarispa sunqunta suwananpaq chay qharikunata. Añay.